Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Baik, sekarang kita lanjutkan pembahasan tentang aqsamul mubtada'i, macam-macam mubtada'. Qala, berkata Ibnu Ajurum rahimahullah, wal mubtada'u qismani. Mubtada' itu ada dua macam, zahirun wa mutmarun, yaitu mubtada yang zahir, isim zahir dan dhamir. Fazahiru ma taqaddama dzikruhu, yang zahir itu telah berlalu penyebutannya. Wal mutmaru 12, dan yang dhamir itu ada 12. Wa hiya ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wa huma wa hum wa hunna. Nahwu qaulika ana qa'imun wa nahnu qa'imuna wa ma asbaha dzalik, dan yang semisal itu. Jelas ya, insyaallah gampang nih. Kemudian qala Asy'ari hafizahullah, aqulu yanqasimul mubtada'u ila qismaini. Mubtada' terbagi menjadi dua macam, zahirin wa mutmarin. Wa qad taqaddama ta'rifu kullin minhuma fi babil fa'ili. Dan sungguh telah berlalu definisi masing-masing dari keduanya dalam bab fa'il. Fazahiru kal amtilatil mutaqaddimati, yang zahir seperti contoh yang telah lewat, jelas ya insyaallah. Wal mutmaru, dan fa'il yang bentuknya dhamir. Nah, wal muradu bihi huna al munfasilu. Nah, yang dimaksud dengan dhamir di sini adalah dhamir munfasil. Yang jadi mubtada itu dhamir munfasil, bukan dhamir muttasil. 12 dhamiran, itu ada 12 dhamir ya. Antum sudah hafal. Kemudian al-awwalu ana lil mutakallimi wahdahu mudzakkarun kana aw muannatsan. Yang pertama ana itu untuk mutakallim wahdah. Ini juga sudah kan penjelasannya. Terkait dengan, tapi pada apa? Muttasil. Sekarang yang munfasil. Mudzakkarun kana aw muannatsan, baik mudzakkar ataupun muannas. Nahu ana qaimun, ya, wa ana qaimatun. Insyaallah jelas sih. Ana di situ mubtada. Kemudian wa qaulihi ta'ala an imra'atil aziz, dan juga firman Allah Ta'ala tentang istri al-aziz. Ana rawattuhu an nafsih, ya. Nah, di situ ana adalah mubtada. Ini i'rabnya mungkin sudah jarang kita baca, antum kan sudah paham. Bisa dibaca sendiri ya. Ketika murojaah di rumah dilatih terus meng-i'rab ya. Baik, kemudian atsani nahnu lil mutakallimi al mu'azzami nafsahu. Kalau nahnu adalah untuk mutakallim, ya, orang yang berbicara yang mengagungkan dirinya, au alladzi ma'ahu ghairuhu, atau mutakallim yang bersamanya ada orang lain. Jadi bukan satu orang. Jadi nahnu itu bisa digunakan untuk satu orang, bisa digunakan untuk banyak. Nahnu qaimuna, nahnu qaimuna. Di situ nahnu adalah mubtada. Kemudian wa qaulihi ta'ala wa nahnu al-warithun, wa nahnu al-warithun. Ats-tsalitsu anta bi fathi ta, bi fathi at-ta, dengan menfathah ta'nya. Lil mukhatabi al-mufradi al-mudzakkari, untuk mukhatab ya, untuk orang yang diajak bicara, mufrad mudzakkar. Nahwu anta mujtahidun, wa qaulihi ta'ala innama anta nadhir, innama anta nadhir. Nah, di situ ada innama, inna kemudian bersambung dengan ma. Tentu bisa lihat di bawah. Jadi ketika dimasuki oleh ma ya, yang diistilahkan dalam nahwu itu ma'akafah, ya, dia menjadikan inna itu tidak beramal. Ya, ma itu tidak beramal ya. Kalau ringkasnya innama itu disebut kafah makfufah ya. Asalnya kan beramal, tapi dimasuki oleh inna ya, yang merupakan apa? Makafah, itu menjadikan apa? Inna di situ tidak beramal, sehingga dia tidak menasabkan
Karena kalau anta di situ kan itu kan dhamir apa? Rafa tuh. Dhamir rafa. Baik, makanya innama anta nadhir, anta di situ mubtada. Baik, kemudian arabi'u anti bi kasriha. Itu dengan kasrah taknya. Lil mukhatabati al mufradati al muannatsati. Untuk mukhatabah mufradah al muannatsah. Nahu anti muti'ah. Ya. Insyaallah jelas ya. Nah, baik, kemudian al-khamisu yang kelima antuma bidhammiha dengan mendhamma ta'nya lil mukhatabaini, ya, untuk mukhatabaini, dua orang yang diajak bicara, mudzakkaraini kana aw muannatsataini, baik mudzakkar ataupun muannas. Nahu antuma muaddabani wa antuma muaddabatani. Kemudian asadisu antum bidhammiha li jam'i dzukuril mukhatabin, atau jamak mudzakkar mukhatab. Nahu antum mujtahiduna wa qoulihi ta'ala wa antum al-a'lamun. Ada rinciannya kemarin sudah juga dilewati ya. Baik. Silakan kembali nanti murajaah, lihat i'rab di bawah ya, dilatih. Kemudian mana tadi? As-sabi'u antunna bidhammiha li jam'il inath al mukhatabat, untuk jamak muannas mukhatabat. Nahu antunna muti'atun, antunna muti'atun. Atsaminu huwa lil mufradi al ghaibi al mudzakkari, untuk mufrad ghaib mudzakkar. Nahu huwa mujtahidun wa qoulihi ta'ala wa huwa yakhsha. At-tasi'u hiya lil mufradati al ghaibati al muannatsati. Nahu hiya afifatun wa qoulihi ta'ala wa hiya tajri bihim. Al-ashiru huma lil muthanna al ghaibi mudzakkarun kana aw muannatsan. Nahu huma qa'imani wa huma qa'imatani wa qoulihi ta'ala idhuma fil ghar, idhuma fil ghar. Nah. Kemudian al-hadi ashar hum li jam'i dzukuri al-ghaibin, itu jamak mudzakkar untuk ghaib. Nahuhum mujtahidun wa qoulihi ta'ala wa hum mustakbirun. Atsani asyara hunna li jam'il inathi al-ghaibati. Nahwuhunna muaddabatun, ya, mereka itu adalah wanita terdidik. Wa qoulihi ta'ala hunna libasul lakum, hunna libasul lakum. Fal mubtada'u fi jami'i hadhihi al-amthilati dhamirun munfasilun fi mahalli raf'in 'alal ibtida', ya fi mahal, karena dia apa? Mabni. Nah. Adapun terkait dengan domir-domir ini tadi, ya, seperti misalnya ada keterangan tidak tanbih di bawah yang punya antum? Tanbih wa faidah. Al-mukhtar an ad-damir fi ana wa furu'ihi ada. Nah, kalau ada. Jadi ya, ini penjelasannya, karena mungkin ini juga baru bagi antum terkait dengan damir. Kalau selama ini kan anta, antum, semuanya damir. Ya, kalaupun disebut demikian juga sebenarnya tidak masalah. Ya, nah, ini ada faedah al-mukhtar, ya, pendapat yang terpilih, kata beliau, an-damira fi ana wa furu'ihi, pada ana dan furu'nya, itu cabang-cabangnya, huwa an faqat, yaitu an faqat. Wal alifu zaidatun li bayanil harakati, adapun alifnya itu
untuk menjelaskan harokat. Wa ta harfu khitab, ya. Adapun ta itu huruf khitab, anta, antuma, antum, annya yang domir. Adapun ta itu adalah huruf khitab, ya. Ta, ti, tu. Wala wahikuha litabyinil muthanna wa ghairihi, ya. Dan juga yang menyertainya untuk menjelaskan musanna dan selainnya. Nah, kemudian wa annal ha fi huma wa hum wa hunna hiya dhamiru wahdaha. Nah, pada huma, hum, hunna itu yang domirnya hanya haknya saja. Wala wahikuha litabyinil hal. Adapun yang mengikutinya itu untuk menjelaskan keadaan, ya. Fa'an wal ha'an dan ha mushtarakani bainal mufrad wa ghairihi. Itu berserikat antara mufrad dan yang lainnya, ya kan? Anta, antuma, antum. Kalau ditambah, ya, an itu an kan awalnya an semua tuh. Nah, makanya disebut mushtarak bainal mufrad wa ghairihi. Mufrad, musanna dan jama'. Wa ha juga sama, ya. Hum, huma, ya kan? Hunna di situ. Wal lawahiku qarinatun 'alal muradi bihima, dan lawahik yang mengikutinya tadi, yang belakangnya itu tadi. Ya, kalau an pada anta, anti, antuma, antum. Ya, hu pada ha itu ada huma, hum, hun. Nah, yang menyertainya itu adalah qarinah, tanda 'alal muradi bihima, tanda apa yang dimaksudkan oleh keduanya. Ya kan? Kalau an kan mustarak kan, bisa satu orang, dua orang, bisa jamak. Tetapi ketika sudah diikuti yang setelahnya dengan pengikutnya yaitu ta, anta, berarti itu menjelaskan yang dimaksudkannya apa, ya kan? Anti, ya, dan seterusnya. Paham ya? Nah, wa amma huwa wa hiya fa kulluhuma ad-dhamiru. Adapun huwa dan hiya, nah, apa namanya tadi? Maka semuanya adalah dhamir. Hadza madhhabul basriyin, ini mazhabnya basriyin, ya. Wa khalafal kufiyun fil jami', ya, mazhab kufi itu berbeda, ya, seluruhnya. Baik, ini sebagai tambahan faedah, ya. Adapun kalau antum i'rab, ya, anta itu dhamir secara keseluruhannya juga tidak masalah. Dan ini pun jangan antum bawa-bawa ketika antum baru ngajar, ya, dhamir apa munfasil, antum tambah yang ini, ya, bingung orang, ya. Baik, dan tidak usah terlalu sulit-sulit, ya, cari saja yang mudah, ya. Baik. Kemudian lanjut pembahasan berikutnya sampai selesai macam-macam khabar. Aqsamul khabari, macam-macam khabar. Qala, berkata Ibnu Ajurrum, al khabaru qismani. Khabar itu ada dua macam, mufradun wa ghairu mufrad. Mufrad dan ghairu mufrad. Tetapi ingat, dalam bab tentang khabar ini bahwasanya yang dimaksud mufrad itu berbeda dengan mufrad dalam bab apa? Isim, ya. Karena kalau dalam bab isim artinya tunggal. Kalau pada bab khabar bukan artinya isim mufrad, bukan. Ya, bukan. Baik. Nah, contoh fal mufradu, contoh khabar yang bentuknya khabar mufrad adalah nahwu Zaidun qaimun. Zaidun qaimun. Baik. Wa ghairul mufradi arba'atu asya. Dan khabar yang bentuknya ghairul mufrad itu ada 4 perkara. Al jar wal majrur wa zarab,
ya, wal fi'lu ma'a fa'ilihi wal mubtada'u ma'a khabarihi. Ya, kalau kemudian di lebih diglobalkan, ini terbagi menjadi dua. Al-jar wal majrur dan dzarab itu masuk syibhul jumlah, fi'il ma'a fa'ilihi dan juga mubtada bersama khabarnya itu masuk pada jumlah, jumlah, dan jumlah terbagi lagi jadi fi'liyah dan ismiyah. Baik. Nahu qaulika Zaidun fid dari, ya. Wa Zaidun indaka, wa Zaidun qama abuhu, wa Zaidun jariyatuhu dhahibatun. Berkata Asy'ari hafizahullah, aqulu yanqasimul khabaru aidan ila qismaini. Khabar juga terbagi menjadi dua macam. Al-awwalu khabarun mufradun wa tsani khabarun ghairu mufradin. Wal muradu bil mufradi huna ma laisa jumlatan wala syabihan bil jumlah. Nah, inilah yang dimaksud dengan mufrad dalam bab khabar, yaitu ma laisa jumlah wala syabihan bil jumlah. Walau kana musannan atau majmu'an, meskipun dia itu musanna atau jamak, fa innahu yusamma mufradan fi hadzal bab, maka dia tetap dinamakan sebagai mufrad dalam bab ini. Contohnya Zaidun qa'imun wa Zaidani qa'imani wa Zaiduna qa'imuna. Nah, dilihat di situ Zaidani qa'imani musanna. Dia khabar mufrad, ya kan? Karena yang dimaksud mufrad dalam bab khabar tadi bukan jumlah dan bukan syibhul jumlah. Qa'imani musanna, tetapi dia jumlah bukan jumlah. Syibhul jumlah bukan. Wa Zaiduna qa'imuna, ini sama qa'imuna, itu jamak malah. Ya kan? Ya, jamak, tetapi dia tergolong khabar mufrad karena mufrad dalam khabar itu bukanlah maksudnya isim mufrad yang menunjukkan tunggal, tetapi ma laisa jumlah wala syabihan bil jumlah. Fakullun min qa'imun wa qa'imani wa qa'imuna khabarun mufradun li'annahu laisa jumlatan wala syabihan bil jumlati. Wal khabaru ghairul mufradi naw'ani. Khabar yang ghairul mufrad itu ada dua macam. Jumlatun wa shibhu jumlatin. Wal jumlatu tanqasimu ila qismaini. Yang bentuknya jumlah ada dua macam. Al awwalu jumlatun ismiyatun, jumlah ismiyah. Wa hiya ma tarakkabat min mubtada'in wa khabarin. Nah, jumlah ismiyah itu adalah jumlah yang tersusun dari mubtada' dan khabar. Nahu jariyatuhu dhahibatun, sebagaimana contoh dari Ibnu Ajurum, ya. Jariyatuhu dhahibatun. Nah, jariyatuhu dhahibatun. Min qaulika, dari ucapanmu Zaidun jariyatuhu dhahibatun. Nah, Zaidun jariyatuhu dhahibatun. Zaid budak perempuannya itu pergi. Fa Zaidun mubtadaun awal. Zaid mubtada yang pertama. Wa jariyatuhu mubtadaun tsanin, mubtada yang kedua. Dhahibatun khabarul mubtada ats-tsani. Dhahiba itu khabar mubtada yang kedua. Ya, jadi khabar dari jariyatu. Wal mubtada'u tsani wa khabaru. Nah, mubtada yang kedua jariyatu di situ, wa khabaruhu dan khabarnya jariyatuhu dhahibatun, ya. Wa huwa jumlah. Ya, dia adalah jumlah, ya kan? Jumlah apa? Jumlah ismiyah, ya. Wa huwa jumlatu jariyatuhu dhahibatun jumlatun ismiyah. Jadi mubtada yang kedua dan khabar dari mubtada yang kedua, ya, itu adalah jumlah ismiyah fi mahalli raf'in khabarul mubtada al-awwal. Insyaallah jelas ya. Jadi Zaidun mubtada, jariyatu mubtada, dhahibatun khabar dari mubtada jariyah yang kedua. Nah, jumlah jariyatuhu dhahibatun itu kan jumlah mubtada khabar, itu jumlah ismiyah fi mahalli raf'in khabarul mubtada al-awwal. Jelas insyaallah. Kemudian wa mithaluhu minat tanzil, dan contohnya dari Al-Qur'an yaitu Allahu ahad min qaulihi ta'ala qul huwallahu ahad. Ya. Baik. Kemudian ya, kalau huwa artinya apa? Mubtada. Lafzul jalalah mubtada yang kedua. Ahad
khabar mubtada yang kedua. Nah, jumlah mubtada yang kedua dan khabarnya itu fi mahalli raf'in khabarul mubtada al-awwal. Baik, kemudian ats-tsani jumlatun fi'liyatun. Jumlah fi'liyah. Wa hiya ma tarakkabat min fi'lin wa fa'ilin aw naibihi. Yaitu apa atau jumlah yang tersusun dari fi'il dan fa'il atau naibul fa'il. Nahu qama abuhu. Contohnya khabar yang bentuknya jumlah fi'liyah adalah qama abuhu. Yang di sini fi'il dan fa'il. Dari ucapanmu Zaidun qama abuhu. Zaidun qama abuhu. Jadi Zaidun di situ mubtada, qama abuhu, qama fi'il, abuhu fa'ilnya, ya fa'ilnya. Nah, jumlah ini adalah jumlah fi'liyah. Qama abuhu jumlah fi'liyah. Dia fi mahalli raf'in khabar mubtada. Nah, tadi kemudian contohnya kata beliau juga apa? Wa nahwu yutrabu akhuhu min qaulika. Dan contohnya juga contoh khabar bentuknya jumlah adalah yutrabu akhuhu. Dari ucapanmu Zaidun yutrabu akhuhu. Zaid ya sedang dipukul saudaranya. Nah, fa Zaidun mubtadaun, Zaid mubtada. Wa qama abuhu jumlatun fi'liyatun murakkabatun min fi'lin wa fa'ilin. Yang tersusun dari fi'il dan fa'il fi mahalli raf'in khabarul mubtada. Begitu juga dengan contoh apa? Yutrabu akhuhu. Zaidun yutrabu akhuhu. Zaidun mubtada. Jumlah yutrabu akhuhu itu fi'il dan naibul fa'ilnya. Nah, jumlah tersebut adalah jumlah fi'liyah fi mahalli raf'in khabarul mubtada. Baik, kemudian wa mithalu minal kitabil aziz, dan contohnya dari Al-Qur'an yaitu yaqulul haqqa. Nah, yaqulul haqqa itu khabar jumlah. Min qaulihi ta'ala wallahu yaqulul haqqa. Wallahu yaqulul haqqa. Ya. Baik. Jadi di sini jumlah yaqulul haqqa fi'il fa'il maf'ulun bih fi mahalli raf'in khabarul mubtada. Kemudian yang berikutnya adalah syibhul jumlati ala qismaini aidan. Nah, syibhul jumlah ini terbagi menjadi dua macam juga. Al-awwalu az-zarfu. Yang pertama adalah zaraf. Zamanan kana au makanan, baik zaraf zaman ataupun zaraf makan. Fal awwalu nahwu ghadan. Contoh yang pertama zaraf zaman, ghadan, besok. Ya, min qaulika, dari ucapanmu as-safaru ghadan. As-safaru ghadan. Naam. Baik. Nah, perhatikan di situ i'rabnya. As-safaru mubtada, ghadan zaraf zaman. Dia mansub ala zarfiyah. Nah, ingat untuk zaraf atau jar majrur dia muta'alliqun bi mahdhufin, muta'alliq bi mahdhuf. Ya kan? Dia muta'alliq bi mahdhuf khabarun. Sebenarnya ya, pada hakikatnya nanti ada penjelasannya. Yang khabarnya itu adalah yang mahdzuf tersebut pada hakikatnya sebenarnya. Ya. Itu, tapi kalau antum menyatakan ghadan misalnya itu khabar misalnya, ya tidak kemudian masalah ya. Tetapi pada hakikatnya sebenarnya yang mahdzufnya itu yang khabar. Takdirnya apa? Kainun ghadan. Kainun ghadan. Ya, safar itu kainun ghadan. Ya, tidak pasti juga antum terjemahkan. Begitu ya kata kainun. Intinya nanti ya untuk jar majrur atau zaraf itu muta'alliq dengan yang mahdzuf. Yang pada hakikatnya yang mahdzuf itulah sebenarnya khabar. Makanya rafa tuh kainun. Atau juga yang mahdzuf itu takdirnya mustakir. Ingat saja, ya sudah. Muta'alliqnya apa? Mahdzuf, takdirnya apa? Kainun au mustakir. Ya. Mustakir ya menetap. Kain ya sama, ya hampir semakna saja. Baik, kemudian perhatikan wasani nahwu indaka min qaulika, dan yang kedua contohnya adalah indaka min qaulika Zaidun indaka. Nah, fasafaru mubtadaun wa qadan zarfu zamanin muta'alliqun bi khabarin mahdhufin. Nah, ini
dia muta'alliq dengan khabar yang mahdhuf. Itu pada hakikatnya yang khabar itu yang mahdhuf. Takdiruhu kainun au mustaqirun ghadan. Ya, jadi antum takdirkan kainun au mustaqirun itu tidak masalah. Baik, kemudian wa zaidun mubtada'un. Zaidun mubtada' wa inda zarfu makanin. Jawab makan muta'alliqun bi khabarin mahdhufin takdiruhu kainun au mustaqirun indaka. Wal kaf mudhafun ilaih. Ya kan, kalau belajar dikit-dikit bertambah terus faedahnya. Kemudian wa mithaluhu minat tanzil, dan contohnya dari Al-Qur'an yaitu asfala min qaulihi ta'ala wa raqbu asfala minkum. Wa raqbu asfala minkum. Baik, kemudian Ats-tsani al-jar wal majrur. Sebuah jumlah yaitu jar majrur. Nahu fid dari min qaulika Zaidun fid dari. Zaidun ada di rumah. Fa Zaidun mubtada'un wa fid dari jar wa majrur muta'alliqun bi khabarin mahdhufin takdiruhu kainun au mustaqirun fid dari. Ya. Wa mithaluhu minal Qur'anil Majid, contohnya dari Al-Qur'an, alaikum min qaulihi ta'ala, yaitu alaikum jar majrur ini. Itu dari firman Allah Ta'ala, salamun alaikum, salamun alaikum. Baik, fa'ulima mimma taqaddama, maka diketahui dari penjelasan yang lalu anal khabaru ala tafsili, bahwasanya khabar secara terperinci itu khamsatu anwa'in, ada ya 5 macam. Ya, mufradun wa jumlatun ismiyatun wa jumlatun fi'liyatun wa dzarfun wa jarun wa majrur. Ya. Lebih enak dengan apa? Diglobalkan mengingatnya. Mufrad dan ghairu mufrad. Ya, kalau mufrad ma laisa jumlah wala syabihan bil jumlah. Kalau ghairu mufrad terbagi 2. Ya kan, jumlah dan syibhul jumlah. Kalau syibhul jumlah itu zaraf dan jar majrur, adapun jumlah fi'liyah ataupun jumlah ismiyah. Jelas ya insyaallah. Ya kan? Enggak bingung lagi. Baik, tanbih. Nah, ini ada catatan. Idza waqa'a zarfu wal jar wal majrur khabarun. Ya, khabaran. Apabila zaraf dan jar majrur itu terletak sebagai khabar, kana muta'alliqaini bimahdhufin wujuban, maka keduanya itu muta'alliq dengan yang mahdhuf wujuban. Jadi mahdzufnya wajib, enggak boleh antum apa? Tampakkan. Jadi dia wajib mahdhuf. Takdirnya kainun au mustaqirun. Itulah takdirnya kainun au mustaqirun. Nah, wa hadzal mahdhuf huwal khabaru fil haqiqati. Dan yang mahdzuf inilah yang khabar pada hakikatnya. Ya, sebenarnya yang mahdzuf itulah khabar. Kama ra'aita fil i'rabi, sebagaimana yang kau lihat dalam i'rab. Nah, alhamdulillah. Intahaina min al-mubtada' wal khabar. Insyaallah nantaqilu, kita akan beralih ke nawasi al-mubtada' wal khabar. Alhamdulillah, naktafi ila huna. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.